Lectio epistoli prime beati Pauli apostoli ad Corinthios. Fratres, sicut corpus unum est et membra habet multam, omnia autem membra corporis cum sint multa, unum corpus sunt ita et Christus. Et enim in uno spiritu, omnes nos in unum corpus baptizati sumus, sive Iudei, sive Greci, sive servi, sive liberi, et omnes unum spiritum potati sumus. Nam et corpus non est unum membrum, sed multam. Sint inserit pes, non sum manus, non sum de corpore, non ideo, non est de corpore. Et sit inserit auris, non sum oculus, non sum de corpore, non ideo, non est de corpore. Si totum corpus oculus est, ubi auditus. Si totum auditus, ubi odoratus. Nunc autem posuit Deus membra, unum quodque aurum in corpore sicut voluit. Quod si essent omnia unum membrum, ubi corpus. Nunc autem multa quidem membra, unum autem corpus. Non potest dicere oculus manui, non es mihi necessaria. Autiterum caput pedibus, non estis mihi necessari. Sed multum agis, quae videntur membra corporis infirmiora esse, necessaria sunt. Et quae putamus in nobiliora membra esse corporis, is honorem abundantiorem circundamus. Et quae in honesta sunt nostram, abundantiorem honestatem habent, honesta autem nostra nullius engent. Sed Deus temperavit corpus, ei cui derat abundantiorem tribuendo honorem, ut non sit schisma in corpore. Sed idem sum pro invicem sollicitas int membra. Et sive patitur unum membrum, compatiuntur omnia membra. Sive glorificatur unum membrum, con gaudent omnia membra. Vos autem estis corpus Christi, et membra ex parte. Et quosdam quidem posuit Deus in ecclesia, primum apostolus, secundo prophetas, tertio doctores, deinde virtutes, ex inde donationes, curationum, opitulationes, gubernationes, genera linguarum. Numquid omnes apostoli, numquid omnes profete, numquid omnes doctores, numquid omnes virtutes, numquid omnes donationes habent curationum, numquid omnes linguis locuntur,
Numque omnes interpretantur verbum Domini Deo gratia.